buat Adit ya. Jangan sekarang ya, Bu. Sepertinya Adit sakit. Perasaanmu saja kali. Naluri ibu selalu melindungi sang buah hati. Tuh kan, flu batuk. Karenanya ibu berikan Bodrexin flu dan batuk yang efektif meredakan gejala flu batuk seperti demam, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Wah, udah sembuh anak mama. Bodrexin, sebaik naluri ibu.